Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün noyabrniñ on üçü, çarşenbe künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Strategik merkez stipendiyaları ve aqlar qoruvı Ukraina prezidentiniñ Qırım Muhtar Cumhuriyetindeki daimiy temsilciligi işğal etilgen yarımadanıñ sakinleri içün qanun leyhalarını azırlap başlaycaq. Bunıñ ile qırımlı balalar medeniy ve tasil teşebbüsler içün fond qurulacaq. Bu aqta noyabrniñ on üçünde Ukraina prezidentiniñ Qırım Muhtar Cumhuriyetindeki daimiy vekiliniñ muavini Tamila Taşeva brifing vaqtında bildirdi. Yarımadada yaşağan ve mında köçken insanlarnen işbirligimiz bizim içün müim ola. Qırımdaki qabiliyetli balalar medeniy ve tasil teşebbüsleri içün fond qurulması planlaştırıla. Halqara ortaqlarımız, donor, devlet akimiyet organlarınen mesleatlar keçirdik. İşğal etilgen yerde yaşağan qabiliyetli balalar muracaat etip, belki, oqumaq içün stipendiya alacaq ve Ukrainada keyfiyetli tasil ala bilecek merkezni açacaqmız. Yuqarı Radada ekinci kün topraq bazarı meydanğa ketirilmesi muzakere etile. Kün tertibinde on bir qanun leyhası, biri prezident tarafından kösterildi, digerleri alternativ. Qaideler aqqında qavğa bir qaç saat devam etti. Topraq satılması tarafdarları vaqıt-vaqıt minberni qapattı. Olarnıñ fikrince, moratoriy lâğu etilmesi içün daa erte, çünki satuv mehanizmi daa azır degil. Aynı zamanda topraq islâatı tarafdarları qanun qabul etilmesini isteyler. Olarğa köre, bu, topraqnıñ gizli satıluvını yoq etmege yardım etecek. Eñ çoq çetel adamlarına topraq satıluvı muzakere etildi. Al-azırda bu madde prezident qanun leyhasından alıp taşlandı. Nam potribno syogodni. Bugün topraq islâatını keçirmek kerek deñişmeler olmalı, ilk evelâ, Halq hızmetçisi fraktsiyasına hitap etem. Bizni mında başqa siyasiy küçlerge destek bildirmek içün saylamadılar. Tse ne proste rişenya, şob yogo otak za odnu hvılinu prıymatı. Bu bir daqqa içinde qabul etilecek qarar degil. Er kes bunı qonuşa, çiftçiler, siyasetçiler, iqtisatçılar. Bu kiçik fermacınıñ meselesi degil, bu strategik siyaset meselesi. Ya da er şeyimizni satıp, bir şeysiz qalacaq memleket olacaqmız. Avropa Birligi Ukrainanıñ topraq bazarı açılması niyetine qol tuta. Bu aqta Ukrainada Avropa Birligi temsilciliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Olar, bunıñ sayesinde ukrain iqtisadiyatınıñ büyük qudreti meydanğa çıqarıla bilir, dep tüşüneler. Olarnıñ fikrince, islâat qanunğa ve turğunlıq, şeffaflıq, adaletlik ve açıqlıq printsiplerine esaslanmaq kerek. Avropa Birliginiñ temsilciligi Ukraina akimiyetini yañıdan meydanğa ketirilgen topraq bazarında inhisar peyda oluvından tenbiyeledi. Slavânsk ve Starobelsk devriye katerleri Ukraina deñiz quvetleri terkibine kirsetildi. Odesada resmiy tedbir olıp keçti, gemiler üzerinde Ukraina bayraqları yelpiretildi. Bunıñ ile deñiz quvetlerine Aleksandr Ohrimenko araştırma gemisi qoşuldı. Ayland turu arbiy katerlerini Ukrainağa Amerika Birleşken Devletleriniñ Mudafaa nazirligi bağışladı. Bu gemilernen ukrain arbiy deñizcileri Qara ve Azaq deñizlerini devriye etecek. Esas vazifesi, qanunsız migratsiyağa, kontrabandağa ve korsanlıqqa qarşı küreş. Ukrainada Birleşken Devletleriniñ diplomatik missiyası başınıñ vazifesini vaqtınca icra etken Joseph Pennington Amerika Ukrainağa da üç böyle kater berecek, dep inandırdı. Bu katerleriniñ Ukraina Arbiy-deñiz quvetleriniñ flotuna qoşuluvı devletniñ suvereniteti ve topraq bütünligini imaye etüvi içün silâlı quvetleriniñ qudretini arttıracaq. Bunıñ ile katerler Qara deñizde vaziyet aqqında malümat berecek, yalınıñ telükesizligini quvetleştirecek ve suvlarda kontrabandağa qarşı küreşmege yardım etecek. Venedikte suv taşqını sebebinden eki kişi elâk oldı. Anda fevqulâde vaziyet ilân etildi, bu aqta BBC haber ete. Bu şeerde soñki 500 yıl içinde eñ şiddetli suv taşqını. Sebep, sağanaq. Suv 87 santimetrge köterildi. Venedikniñ bir çoq qafehaneleri, restoranları ve bala bağçaları qapatıldı. Musafirhanelerde turistlerge polietilenden bir kerelik çızmalar berile. Ava tahminceleriniñ bildirgenine köre, yağmurlar daa bir qaç kün devam etecek. Bugün Amerika Birleşken Devletleriniñ Kongressinde Amerika prezidenti Donald Trampnıñ impiçmenti davası hususında açıq diñlevler başlana. Sentâbrniñ soñunda demokratlar resmiy tarzda prezidentniñ impiçment protsedurasını başladı. Sebep, Donald Trampnıñ Volodımır Zelenskiynen laqırdısı oldı. Başından dava boyunca episi diñlevler qapalı tarzda edi. Amma oktâbrniñ soñunda Kongressniñ Temsilciler palatası diñlevler açıq olması içün rey berdi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Donald Trampnı vazifesinden uzaqlaştıra bilecek qavğa daa iyül ayında ukrain zenaatdaşı Volodımır Zelenskiynen olıp keçken telefon subetinden başlandı. Sentâbr ayında Beyaz Ev qonuşmanıñ yazıp alınğan metinni yayınladı. Anda Donald Tramp Zelenskiyge kelecek sene prezident saylavlarından esas raqibi olacaq Co Baydenniñ oğluna qarşı taqiq başlamağa rica etti. Evel Hanter Burisma ukrain gaz qazıp çıqarğan şirketiniñ müdirler şurası erkânında edi. O, bergi ayın-oyunlar yapmasınen ve resurslar hırsızladı dep vesifelenildi. 2017 senesi Baş prokuratura isbatlar olmağanı içün davanı qapattı. Baş prokurornen yapıp olacaq er şeyiñiz ğayet eyi olur edi. Bayden taqiq toqtatıldı, dep maqtandı. Eger siz buña öz diqqatıñıznı ayırıp olsa ediñiz. Telefon subetiniñ audio yazısı metinge çevirilgen soñ, demokratlar birden Trampnıñ impiçment protsedurasını başladı. O, vazifesinden tış çıquvnen ve öz menfaatları içün iş körmesinen qabaatlanıldı. Taqiq başlanılmasına qarşılıqlı olaraq arbiy yardım, Zelenskıy Trump tarafından basqı olğanını red etti. We had, I think, good phone call. Biz ğayet eyi laf ettik, er şey yahşı. İç bir basqı olmadı, iç bir kimse bir kimseni bir şeyge mecbur etmedi. Amma Kongress tarafından yayınlanğan şaatlıqlar bam-başqanı köstere. Böylece mudafaa naziri yardımcısınıñ muavini Lora Kuper tasdıqladı, Ukrainağa arbiy yardım berilmesi kerçekten de siyasiy sebeplerden toqtatıldı. Prezident Tramp Mudafaa nazirligi vekilleriniñ, Devlet departamentiniñ ve diger idareleriniñ itirazlarına baqmadan, Ukraina içün pek müim olğan arbiy yardımnıñ berilmesini toqtatmağa emir etti. Uolker ile körüşüvde Ukraina saylavlarğa kirişüv aqqında bildirüv yapmağa azır olsa, yardım berüv buzlatılması toqtatıla bile, dep açıq-aydın ayttı. Episi stenogrammalarda Rudi Culianı adı añıla, Nyü Yorknıñ sabıq şeer başı ve Trampnıñ şahsiy advokatı. Kurt Uolkerniñ aytqanına köre, tamam o, Trampnı Ukrainağa qarşı qoyğan ve memleketke qabarcı degen. O, Culiange atfı etti, yani ondan ukrainler qabarcılar, yaman adamlar ve onı işten uzaqlaştırmağa istegen bir halq olğanını eşitken. Menim fikrimce, bu munasebetlerimizni kerek kibi qurmağa keder etti. Donald Trampnıñ impiçmenti davası hususında Kongress bir çoq şaatnı diñleycek. Bu afta Ukrainada Amerika Birleşken Devletleri meseleleri muvaqqat vekilâyetlisi Uilyam Teylor, Ukrainadaki Amerika Birleşken Devletleriniñ sabıq elçisi Mari Yovanoviç ve devlet kâtibi yardımcısınıñ muavini Corc Kent şaatlıq etecekler. Bundan soñ Temsilciler palatası prezidentke qarşı qabaatlavnı tizecek. İmpiçment hususında soñki rey berüv keçirecek ve davanı Senatnıñ baqıluvına berecek. Devlet başını impiçment protsedurası vastasınen vazifesinden uzaqlaştıruv, Amerika Birleşken Devletleriniñ tarihında endi dörtünci kere. Bugün, noyabrniñ on üçünde, qırımtatar halqınıñ lideri, zemaneviy mustaqil Ukrainanıñ nufuz ve ahlâq saiplerinden birisi Mustafa Cemilev 76 yaşını toldura. Ürmetli Mustafa ağamıznı can-yürekten doğğan kününen hayırlaymız, qaviy sağlıq, küç-quvet, uzun ömür tileymiz, Qırımda yaşamağa Allah qısmet etsin. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge mıqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.